Bien. Ok, hoy vamos a hacer slime transparente con almidón líquido. Para eso necesitamos almidón líquido. Yo no quiero que ustedes vean la marca. Pegamento, una cuchara, algo para ponerlo y una tapa. Para eso necesitamos poner pegamento aquí. Ya yo tengo todo el pegamento, así que solamente le puse un chililín más. El almidón, solo necesitamos un chin, algo así. Se le pasó la mano. No sabemos. Y movemos. Cuando movamos, tendremos que tener la consistencia parecida a un slime. Y así vamos moviendo. Entonces ya cuando lo tengamos así,